sadya'y pangukuman at dantut panagsenay. Kadagiti managpasul at sangit dagapo, tadi mula imbaga ni Jesus. Di mula imbaga kanya ni Jesus nga isut aya. Inaldaw masabat na among met anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus. May sa pamalakan undas mangyaside kadagiti managpasun. Wapuna ipadamagyo kadagiti tao ani Jesus ti mangin salaka. Di mula imbaga kanya ni Jesus nga isut aya. Inaldaw masabat na among met anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus. Uiwanak tayo kadagiti tao ni Jesus ti mangisalaka. Tapno awan tu sadyay ti ako naken ka adi mula imbaga ni Jesus.